Halo semuanya, balik lagi sama aku Emma. Lagi musim hujan nih teman-teman. Nggak tahu kenapa banyak banget aku ketemu pasien yang batuk, pilek, demam, batuk, flu, dan segala macam penyakit yang berhubungan dengan musim hujan ini. Mungkin karena cuaca yang tidak bersahabat ya. Ada beberapa cara yang bisa kalian lakukan untuk mengobati flu dan batuk pilek itu teman-teman. Yang cara pertama tentu saja kalian berobat ke dokter dan meminta obat serta anjuran dokter bagaimana cara menghilangkan batuk, pilek, flu tersebut. Yang kedua tentu saja gaya hidup dan obat-obatan tradisional yang bisa kalian lakukan sendiri di rumah untuk menangani batuk pilek tersebut. Seperti yang pertama, kalau kalian punya rumah nih, setiap pagi sampai siang kalau bisa semua gorden dibuka biar sinar matahari itu masuk ke dalam rumah. Jadi virus maupun bakteri penyebab flu tersebut yang suka cuaca lembab dan udara dingin itu bisa mati karena terkena sinar matahari. Kedua, kalian bisa rajin minum minuman hangat atau wedang hangat ya, biasanya itu kayak jahe hangat, teh hangat, terus serai hangat. Itu semua bisa digunakan sebagai obat-obatan alami yang bisa merilekskan tenggorokan kalian sekaligus membantu tubuh kalian melawan virus maupun bakteri penyebab batuk pilek itu teman-teman. Batuk pilek itu sumbernya paling banyak adalah virus teman-teman. Nah, virus itu menyebar melalui saluran pernafasan. Jadi kalau misalnya ada teman kalian yang batuk, terus kalian hirup udaranya yang mengandung virus batuk tersebut, kalian bisa ketularan dari teman kalian. Kemarin itu Iswa juga kena flu teman-teman. Jadi hidungnya tuh meler-meler, tersumbat, dan kena bersin-bersin, ya kan. Kalau misalnya orang dewasa gampang banget tinggal dimasukin obat, terus kita bisa sembuh gitu maksudnya. Tapi kalau misalnya anak kecil susah banget mau ngasih obat, beneran deh, pasti langsung dimuntahin, karena dia udah tahu rasa, walaupun dikasih rasa manis, terus ada rasa-rasa agak pahit-pahitnya gitu, dia nggak mau. Akhirnya aku mencoba untuk memakai natural essential oil. Jadi natural essential oil ini adalah bahan-bahan alami yang disaring dan disuling sedemikian rupa dan diambil konsentratnya aja sesuai dengan kebutuhan. Kali ini aku mau nge-review penggunaan essential oil ini dari Bonels untuk mencegah batuk dan pilek teman-teman. Dia dari eucalyptus, peppermint, dan lemon yang disaring sedemikian rupa, diambil konsentratnya, digunakan untuk meredakan gejala batuk pilek dan flu. Sebenarnya sih awalnya aku ketemu sama Bonels itu gara-gara banyak banget nyamuk di rumah. Oke, karena aku punya bayi, terus kalau misalnya mau pakai obat nyamuk yang kimia-kimia itu serem gitu karena manusia aja baunya nggak tahan, apalagi bayi kan. Akhirnya aku searching gimana caranya biar bisa bikin obat nyamuk alami. Ketemulah si Bonels ini. Jadi dia ada varian The Books Away, terus varian ini menghindarkan nyamuk dalam semalaman. Nah, baru setelah itu ketemulah yang Cough and Flu. Itu bagus banget untuk meredakan pilek dan batuk pada Iswa. Jadi dia meler-meler, terus 2 harian itu aku pakai Bonels di dalam ruangan, flu dan batuknya bisa reda teman-teman. Nah, kali ini aku pengen review gimana cara pemakaian dari Bonels teman-teman. Oke? Yang pertama, kalau kalian nggak punya uang untuk beli diffusernya, kalian bisa pakai ini nih. Ini bisa kalian beli kayak sekitar 25 ribuan. Terus ini ada apinya, jadi kalian hidupkan dulu apinya. Kalian masukkan ke dalam sini, kasih airnya di atasnya ini, kasih air di sini. Kalian teteskan cairan Bonelsnya. Kalau yang ini cukup 1 tetes aja. Oke. Kayak gini teman-teman. Kalau kalian punya uang lebih, terus pengen lebih cepat lagi penggunaannya di seluruh ruangan, kalian bisa beli diffusersnya. Kalau pakai diffuser ini lebih gampang, jadi kalian tinggal buka aja diffusernya, terus kalian isi airnya, baru setelah itu kalian masukkan essential oilnya. Ini yang mau aku pakai The Books Away. Oke? Kalau ini kalian bisa masukkan 3-5 tetes, nggak usah banyak-banyak ya. Colokan ke listrik, ini ada kabelnya, tinggal kalian colokkan ke listrik, terus kalian tutup. Nah, ini ada pengaturannya, pengaturan asapnya. Mau asapnya banyak, kalian bisa lihat kan dia ada asapnya ini. Kalau lebih merah lagi, atau yang lebih banyak lagi,
sampai mati. Jadi dia ada 3 tahap untuk asapnya. Kalau aku biasanya biar dia lebih tahan lebih lama, jadinya aku kasihnya dikit-dikit aja. Terus bisa jadi lampu kamar teman-teman. Komplit kan? Ini dia warna-warni gitu, menarik gitu loh. Kalau misalnya dilihat sama bayi juga menarik. Tapi walaupun banyak keuntungannya untuk penggunaan natural essential oil, itu ada beberapa hal yang harus kalian cautionkan atau kalian garis bawahi. Jadi nggak semua orang bisa memakai essential oil ini teman-teman. Contohnya kayak yang pertama ibu hamil. Ibu hamil itu penggunaan natural essential oil harus dibatasi atau harus dikontrolkan ke dokter dulu. Nggak semua jenis essential oil sih, kayak golongannya essential oil peppermint, eucalyptus, itu bisa mempengaruhi hormon progesteron maupun estrogen pada ibu hamil. Jadi takutnya bisa mempengaruhi pada janin. Selanjutnya untuk orang-orang yang sedang dalam pengobatan hormonal, itu juga harus waspada untuk penggunaan essential oil ini karena takutnya mempengaruhi hormon mereka. Dan untuk ibu-ibu yang menyusui, ada beberapa jenis essential oil dari bahan alam yang bisa mengurangi produksi ASI. Tapi nggak semua jenis essential oil ini, jadi harus kalian konsultasikan dulu ke dokter atau kalian googling nih jenis essential oil apa aja yang bisa mempengaruhi produksi ASI teman-teman. Yang keempat itu orang yang punya masalah pernafasan. Itu ada beberapa essential oil seperti menthol itu bisa memperlambat pernafasan mereka. Apalagi buat bayi ya, kalau bayinya punya masalah pernafasan gitu atau sakit paru-paru terus pernafasannya melambat, kalau menggunakan essential oil karena bener-bener konsentratnya banget, takutnya akan semakin membuat mereka sulit bernafas. Jadi penggunaannya juga harus bener-bener atas anjuran dokter. Yang terakhir nih, essential oil sama sekali tidak boleh dikonsumsi ataupun dimakan ya teman-teman, walaupun dia terbuat dari bahan-bahan alami. Kenapa? Karena yang diambil itu bener-bener konsentratnya aja, bener-bener zat-zat ilmiahnya aja. Karena essential oil ini sudah dalam bentuk campuran gitu loh. Kayak golongannya cock and flu, ini campurannya eucalyptus, peppermint sama lemon. Dia dicampur essential oilnya. Takutnya nanti kalau kalian masukkan ke saluran pencernaan, walaupun kadarnya sangat sedikit, bisa mempengaruhi saluran pencernaan kalian teman-teman. Makanya sangat tidak dianjurkan untuk mengkonsumsi essential oil ini. Jadi jangan sampai tertelan ya, walaupun dia bahan-bahan alami, oke? Kalau kalian berminat dan tertarik untuk beli essential oil dari Bonels ini, kalian bisa cek di Instagram ya, Bonels ID, atau link ada di bawah nih, link ada di bawah, atau kalian bisa langsung menuju websitenya teman-teman. Nih linknya ada di bawah di description below. Oke, kalian juga bisa chat via WA, Instagram Messenger sama adminnya Bonels. Oke, nah kalau misalnya kalian ada pertanyaan atau ada yang ingin kalian diskusikan, kalian bisa komentar di bawah. Jangan lupa like, subscribe YouTube channel aku sebagai bentuk dukungan biar aku bisa bikin video lebih bermanfaat di kemudian hari. Oke, dadah teman-teman, see you di video lanjutan ya. Bye bye.